sori apso lom ti ong. Gari ta dami dami soli. Okulo, okulo so BOC ha? Oh, BOC pen vangchot la ri apso lom he la Thiru pini ne klang ver ti dim he. Oh, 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 oh. Koson he nangtum aphan nangpon? Koson he chepu de the, telan tum ta. Pen ta chiru i ala. Oh. Bahas ta kopi baharong ne. Konat nangponpo pu alangtum abang an? Chinilo, ya ta nangthan the direct lapu gari auto nangthan po ma. Dam ma ke, nangme nangsan pit phi ma ham ke pluk pluk ma damjoi ya. No, nangtum koson lom an si dolo ne ke chepu thai ma? Chepu de thelo de o, nangkepon ta long mede meng phung pon he de ti ya lo. Anke non abang ke? Non abang ke te long alo si do anke lapu la inghap khirki pen theklong ke lang sai de ya la. Oh, train alo. Angdeng, angdeng ya nangpon ta train pen, ibeng nangpon po, ako gari pen nangpon po pen. Oh. Iti jo delong hem nangli phan abang ke. Kopulo kong ke. Poisa ta ekto kata ave, bank ta nangli ta chinilum nalo meda poisa ave. Poisa ave chinilo. Kethalang de. Chingki jayo pading nolo ong mo hala pini de siksa po pen nangtum nang call neli nang receive dunde pute la matha noi latum adung dolo pe. Phone abang ko pu ko pani andar pen alo chijok lulu si lo. Oh, chijok lulu. Andar pen alo chijok lulu anke vibrate an telo mane ringtone bihai he telo. Oh, oh, la. ECR nam lo lai abang ke he. Oh. Ngai phung pong so. Ok aklem nap lo. Non ko, an, ko an deng chiwai the telo. Train pen nangdun longlo. Train ke, train pen sun thu et ako non jahaz arlo pai nangpon lo te ong. Bang ko-an dolo atum? Latum bang truck ne do, haladak pen nai ne pon ke, anke non abang ke, chethak jam jam ya te ong non dak netum along bang nai dun abang ke bang thong ke. Ke along abang ke ako chetong thu lap titi ya latum hem gari pen nai pon ahut abang ke. Pini ne tel ong konat agunda atum tong puri lo ne man ke. Lason India na film along gunda atum monit hang kepon pon system si vel do. Kethalang hala nangli video calling kuri thekthe ma? Video calling ke chiplang pilo ong light dol ham po. Thalang de ha. Non de lapu ingni lun si ha. Acha thik ase, dak pen nangne ponlo, kopu nanghe ponlo, Golaghat na? Golaghat nathu, Golaghat nathu kalilo. De. Lapu nathu si vanglo, pu Diphu asai nathu si vanglo. Diphu. Kevang ta hala, Sarupathar, Borpathar a-road si kevang. Kalang ma? Lapu laso, ilitum nathu a Bonirja highway abang le nai van kali. Anke lapu Matikhola di. Oh. Thalang, thalang, thalang. Matikhola det train si thak nangpon detlo. Ko-an baji train along detlo? Da. Ladak train nangdun ke neke 7 baji ni dopo bo. 7 baji train. 7 baji train pute non 12:40 lo je non. Kuna le alo. Ke non abang ke. Train kesung ko-an baji sun non de? Train kesun mane train kesun apor abang ke cholang le detlo neli da. Mane train nangkesun adim abang ke mulam ke la Diphu nangparchot he ho. Diphu nangparchot a station ta cholang le station so ladak si nangsun le neke ladak pen ma ako gari pen nangpon suli lo pu ya te ong. Oh. Kevang lo ong dei ho, kevang lo ni dei ho. Ata, ata. Mo lapu neli apor de, apor si lang bom nang call bom de.